Masya Allah, Masya Allah. Lah, yang anak ini pingin anak iso ngaji tenang tenanan. penting kau sama angin. Bapak sampean masrah nih. Yang gue yai yai, yang sewu menigo anak pulau kalau salah pun terikik, kalau bahkan panjenengan, panjat dengan banyak yang paling ini mungkin buka manfaat. Oh, gue pak Amin. Icik telung sasi suan nih. Pernahnya anakku lho kompeten kerasan tau Pak Yaya itu ngeriki, badi ku lho ya Allah, ini wali santir itu setengahnya, setengah sampel. Mesti orang nunggu aturan ini, ini tidak sunti Pak Yaya, ini aku lho serahkan panjangnya ngaduk. Orang kok nyuruh, jiwa jiwa, cermat cermat cermat. Pak Yaya, ya otomatis cara-cara taklimu to ta tak alim. ale muta ale ngaji pan dadi wali santri yo kudu ngaji bareng ora mak gur pasrah